Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah beliau memuji dan bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian berdoa dengan doanya, ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu dan hiasi kami dengan ilmu, muliakan kami dengan takwa dan sempurnakan kami dengan kesehatan dan afiat kami, ya Rabbal Alamin. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Mudah-mudahan yang berusaha kejadian si Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai orang-orang yang mendengar kebaikan dan mengamalkan kebaikan tersebut. Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala ala hadha al-ijtima' bikum di hadha al-makan. Dan saya bersyukur sekali kepada Allah SWT bahwasanya tiap kali mampu berkumpul di tempat semarang ini. Wa ana manna Allah wa ana sa'idun bi anna Allah manna 'alayya bi hadha al-hudhur bainakum. Dan ketahuilah bahwasanya beliau ini sangat gembira karena berkumpul mau berdaya tiap pendusan. Wa adunnu anna hadhihi ziyarah rabi'ah li hadha al-ma'had. Dan bagi kandidat yang selama salah bahasa beliau, ziarah beliau ke tempat kalinya. Wa as'alullah subhanahu wa ta'ala an la takuna al-akhirah. Mudah-mudahan ziarah terakhir atau sama kalian ini tidak jadi ziarah terakhir. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala fi a'marina wa a'marikum fi khair wa lutf wa afiyah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan di umur kita kesehatan dan keafiatan dan keberkahan. Wal majid ilaikum wajib. Datang kepada kalian untuk yang berusaha ini hukumnya wajib bagi kalian. Lalu di mana? Kami kira-kira. Laisa li'annaka fulan wa fulan wa hadhi fulan wa fulan. Kemudian apa datang beliau ini mendukung mandiri atau beliau ini wajib saya ini adalah dengan aturan ini saya ini atau mandiri dengan maksud lain. Walakin li'annakum tulabun. Lalu saya belum saat mobil khusus sebagai tolibul ilmi penuntut ilmu. Antum tahmiluna sifat ghaliyah. Kalian ini membawa sifat sangat mulia, sangat terpuji. Wa hadhihi sifat min aqrab al-turuq ila al-jannah. Sifat sejauh ini belum bisa memiliki adalah sifat yang paling cepat menuju ke seorang pada surga. Qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sai datang nuntut ilmu, maka dengan itu semakin melewati jalan surga." وجعل الله سبحانه وتعالى الملائكة تتواضع لكم. Malaikat kejadian si Allah Subhanahu wa taala tawaduk untuk dengan satu ilmu. ليس لأنك فلان وفلان. Tidak karena dengan itu anak niki, anak pejabat atau anak saingan. ولكن لأنك طالب علم. Aku sakit saya ngerasa dengan niki adalah dari penuntut ilmu. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يسمع. Rasulullah SAW bersabda bahwasanya malaikat niki muntaruh menghamparkan sayap ojo tipak penuntut ilmu. Kemudian saya ngerasa penuntut ilmu niki teridoi si malaikat apapun yang gawe meridoi doang senangan doang si malaikat ini. وهذه الكرامة باقية لهم طالما بقي وصف طلب العلم معهم. Nah, marat ini tetap nih tegang si malaikat selama yang berusaha
masih bersifat masih gawe marata dengan sejari tuntut ilmu. فمن خرج عن هذا الوصف زالت عنه هذه الكرامة. Lamun entah tuntut ilmu putus di jalan atau entah mereka pegawai marata tuntut ilmu penuntut ilmu maka entah tutup marata tersegawi si malaikat ini. منكم من تستمر الكرامة معه سنوات معدودة. Ada di antara kalian khususnya thalibul ilmi ini pegawaian setegawai si malaikat ini tetap bertahun-tahun malaikat hamparkan saya kepada mereka. فأول ما يتخرج من المعهد يترك طلب العلم. Lalu masalah misal lamun tutup oleh mimpi pegawai yang sealanya oleh engkau pegawai malaikat marah ini. وطلب العلم ليس له سنوات محددة. Lalu misalnya lalu thalibul ilmi perlu diketahui bahwasanya menuntut ilmu ini dia setahun, 2 tahun sampai terus menuntut ilmu. الإنسان طالب علم إلى الموت. Sampai menuntut ilmu ini sampai saya mati masih wajib menuntut ilmu. هكذا كان السلف الصالح رضي الله عنهم. Marah ini sifat-sifat marah ini yang kita ulama-ulama yang bersami salafus saleh oleh menuntut ilmu oleh minal mahdi ila lahdi oleh mengkodi sampai meninggal dunia. كان الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة وهو في سن الشيخوخة كان لا زال يحمل الدفاتر والمحبر. Imam Ahmad bin Hanbal sahib madhab Hambali ini jaka seberumur tua ganti lalu tetap beliau ini tetap menjauh kolam, jauh pulpen, jauh tinta, jauh kertas. فسأله بعض الناس إلى متى يا أحمد مع المحبرة؟ Piranya selesai wahai Imam Ahmad, piranya selesai jauh tinta. Bahasa masyarakat berketua menjadi Imam Ahmad. وقال مع المحبرة إلى المقبرة. Imam Ahmad menjawab dari tinta sampai liang lahat. إذا أنتم في هذه الحالة له كرامة عند الله. Maka antum semuanya thalibul ilmi ini adalah keistimewaan bagi kalian karena bersifat marah sifat-sifat dengan saya penuntut ilmu marah. وأمر الله سبحانه وتعالى كل مؤمن أن يعظمكم. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan semua dengan beriman untuk memuliakan orang-orang yang menuntut ilmu. ومجيئي إليكم اليوم لأتشرف بكم لا لتتشرفوا بي. Datangnya beliau ke sini ini ada beliau yang mau kemuliaan dari pelunggu sami. Nanti kan pelunggu sami yang mau kemuliaan dari beliau. فأنتم من شعائر الله. Karena antum kita semuanya thalibul ilmi ini merupakan syiar dari syiar-syiar agama. أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نعظم شعائره. Allah Subhanahu wa taala berfirman siapa-siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah. قال الله سبحانه وتعالى ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka dengan agungan syiar Allah maka ini termasuk dengan yang paling bertakwa. ولن أطيل عليكم في كلمة اليوم. Dan yang lain lalu ya bahasa ini الجو حار dengan agak panas لكن أرجو منكم أن تنتبهوا ولا تتحركوا كثيرا. Lalu yang penting ini perhatian, ini macam-macam ada, ini bergerak-gerak perhatian dari tadi. Tapi saya terpaksa sendiri. لأني سأتحدث عن أمر اليوم. Karena yang beliau akan mengatakan sesuatu sangat penting. الأوامر التي نزلت من الله سبحانه وتعالى أوامر كثيرة. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala yang berusaha penuh berarti. أمرنا بالإيمان. Suruh beriman, أمرنا بالصلاة. sembahyang, أمرنا بالزكاة. zakat, أمرنا بالصوم والحج. puasa, haji. Ini semuanya adalah perintah Allah yang وبر الوالدين وصلة الأرحام. berbakti untuk dengan doa, silaturahim, menyambung tali silaturahim itu juga termasuk perintah Allah. وغيرها من الأوامر. Dan perintah-perintah lain juga masih penuh. السؤال Pertanyaan, ما هو أول أمر نزل؟ Nabi perintah pertama kali seturunan si Allah Subhanahu wa taala. Jawab. أول أمر اقرأ.
Perintah pertama adalah firman Allah, Iqra, baca. أيهما أهم العلم أم الإيمان؟ Bisa lebih mulia adalah membaca atau ilmu atau iman. Ilmu atau iman lebih mulia. هل سيحاسب الله سبحانه وتعالى الإنسان يوم القيامة لماذا لم يتعلم أم سيحاسبه لماذا لم يؤمن؟ Apakah Allah Subhanahu wa taala yang maklai akhirat yang azab, yang siksa dengan seendek beriman atau tidak berilmu? Al-iman a'zam. Kalau begitu, sak beriman ini lebih mulia. Lakin limadha lam yakun al-amr bil iman qabla al-iman atau qabla al-amr bil ilm? Aku kembali akan nanti tersuruh diperintahkan oleh Allah beriman, aku berilmu. Huwa aham. Padahal itu adalah perkara lebih mulia sak beriman ini. Limadha lam yakun al-amr bis salat qabla al-amr bil ilm? Kembali akan disuruh perintah untuk sembahyang, sedangkan untuk sebelum menuntut ilmu tersebut tentang hal tersebut. Limadha kana al-amr bil ilm qabla kulli shay? Sampai akan disuruh menuntut segala sesuatu sebelum melakukan perbuatan-perbuatan lain. لأنه لا طريق إلى كل ذلك إلا من خلاله. Saya nggak tahu yang beriman kecuali yang tahu ilmu. الإنسان لا ينفتح على العلم أبدا. Maka manusia ini hendaknya terputus, hendaknya terpisah oleh ilmu selama-lamanya. من أول يوم خلق الله الإنسان ربطه بالعلم. Oleh terciptaan si Allah Subhanahu wa taala, oleh pasti Allah Subhanahu wa taala merobat atau mengkaitkan tiap bersami dengan ilmu. ذكر الله سبحانه وتعالى ذلك في سورة البقرة. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hal tersebut di surat Al-Baqarah. عندما تكلم عن خلق آدم. Tentang penciptaan Nabi Allah, Nabi Adam. قال الله سبحانه وتعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إلى آخر الآية. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya aku menciptakan di muka bumi ini khalifah, sampai terakhir ayat tersebut. وكان أول شيء بعد خلق آدم وعلم آدم الأسماء كلها. Nah, setelah ini Allah SWT berfirman, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah SWT mengajarkan Nabi Adam tentang arang-arang segala sesuatu. لأن الإنسان لا يقدر أن يعيش بغير العلم. Jangan manusia ini tidak tahu hidup kecuali dengan ilmu pengetahuan. سواء كان في حياته الدينية أو في حياته الدنيوية. Baik di kehidupan kita di dunia ataupun di kehidupan kita dalam beragama. كله يحتاج إلى العلم. Kenapa ini sadua ini pasti memerlukan ilmu. هذا الميكروفون كيف جاء؟ Misalnya ini berhenti ampun datang oleh ini berhenti tak ketia. جاء بالعلم. Ketia dengan sebab arah ilmu. ولو لم يكن موجودا لما سمع من كان في آخر المجلس ما أقول. Lamun niki sekiranya jenara mustahil nek sampai suara beliau itu paling mulia niki. كيف جاء هذا السبب؟ Berhenti akan datang bilah mar niki. بالعلم. Tentunya dengan ilmu. كيف جاءت هذه المرحلة؟ Kipas angin mar niki juga sama بالعلم. dengan ilmu. إذا الإنسان لا يفتح عن العلم. Kalau begitu intinya manusia ini hendaknya tahu terpisahan dengan ilmu. والله سبحانه وتعالى ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يطلب الزيادة من شيء إلا العلم. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memerintahkan yang Ghazali untuk lebih kecuali dalam perkara ilmu pengetahuan. قال له وقل رب زدني علما. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي ilma, katakanlah wahai Muhammad, tambahkan bagiku ilmu pengetahuan. ونحن نقول رب زدني مالا. Sedangkan yang Ghazali berdoa Nabi, ya Allah perubuk yang Ghazali harta.
فهذا الفرق الذي بين ما نريده وما يريده الله. Nah ini perbedaan antara Nabi sekalian si Allah dan Nabi sama kalian si yang manusia. والعلم حتى يكون نافعا لابد من شيء معه. Ilmu ada saja bermanfaat harus arah pendamping, harus arah dalam bahasa pelajar jadi indikator. ما هو هذا الشيء؟ Mungkin kira-kira sesuatu ini, saya damping saja ilmu ini. Ada ilmu ini bermanfaat, nanti kira-kira pendamping ilmu ini. Silakan dijawab Anda. Jawab. Jawab. Masih yang يحتاج إلى أدب. تزكية. Membutuhkan adab, suluk, tazkiyah, akhlak. فإذا وجد التزكية والأدب مع العلم انتفع صاحب العلم بالعلم. Lamun arah ilmu pengetahuan kemudian disertai dengan adab, kemudian akhlak, maka ilmu ini yang bermanfaat. والأدب يتعلمه التلميذ كما يتعلم العلم. Adab ini juga dipelajari pada pelajari adab, akhlak, tasawuf pada kajian ilmu pengetahuan. بل إن أهمية الأدب قد تكون في مقدمة عن أهمية العلم. Bahkan ini adab niki, suluk niki lebih mulia, lebih diutamakan ketimbang pelajaran ilmu. فالعلم في الأدب مع قلة علم قد ينفع، ولكن كثرة علم مع قلة أدب قد تضر. Ilmu didampingi dengan adab sasakai, akhlak sasakai ini bermanfaat. Lalu ilmu doang pun tidak bermanfaat dan beradab di neraka ini. هل توافقوني بهذا الكلام؟ Setuju nanti marah pendapat beliau marah ini. بدري. Apa dalilnya kira-kira? Namun setuju, apa kira-kira dalil? Apa alasan? الدليل إبليس. Dalil ini sampai konkret adalah iblis laknatullah. إبليس ليس مشكلته في العلم، مشكلته في الأدب. Iblis ini tidak bermasalah dengan ilmu pengetahuan. Iblis penuh berdua ilmu, lalu masalah dia berdua akhlak. كان يعيش مع الملائكة. Iblis ini hirup kaca malaikat. وليس منهم. Nanti yang sejelum. ولكن رفعه الله إلى منزلته. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengangkatnya iblis ini dengan derajat tinggal naik dan saja malah. وكان من أكثرهم علما. Bahkan iblis ini termasuk makhluk penuh ilmu pengetahuan. لكن عندما جاء اختبار الأدب فشل. Lalu jika Allah SWT menguji iblis niki dengan adab, dengan sopan santun, dengan tata krama, maka iblis niki gagal total. عندما جاء الأمر من الله سبحانه وتعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Jika seturun perintah Allah Subhanahu wa taala untuk malaikat dan pada iblis niki untuk bersujud ajak ada kelaku para malaikat sujud kecuali iblis tidak boleh sujud. رفض أن يستجيب لأمر الله. Ndik milih menolak iblis niki untuk bersujud atas perintah Allah Subhanahu wa taala. والطالب في المعهد أو الطالبة عندما تعصي الأمر المرتب عنده صفة من صفات إبليس. Nah, bahaya ini buat tolib, buat tilmid, buat murid, buat santri. Saat taat ojo peraturan soal tetapa berarti arah sifat pada kaca sifat iblis. Mantap, Nah, kira-kira apa perbedaan pada iblis? كلهم عصا من كان فوقه. Iblis niki merupakan atau mengkhianati ndak milih taat ojo lebih tinggi itu Allah. Sedangkan begitu juga dengan santri ndak taat ojo lebih tinggi itu para ustaz. فالملائكة سجدت وإبليس لم يسجد.
malaikat-malaikat ini gelap sujud, sedangkan iblis itu melek sujud. فكان عندها قلة علم عن إبليس لكن كان عندها وافر أدب. قلة علم وافر أدب. Iblis niki kepinang kategori berdua ilmu penuh, lagu masalah ada. لكن إبليس عنده علم كثير وأدب قليل. Iblis niki malah ini dilakukan kebalikan, niki adalah malaikat beduin lebih sedikit ilmunya, lagu adab lebih penuh. Kebalikan adalah iblis penuh ilmu, adab ketiga. فكان السلف الصالح يجمعون بين تعلم العلم وتعلم الأدب. Ulama salafus saleh niki mengumpulkan antara ilmu kaca adab akhlak. كان يقول سيدنا عبد الله بن وهب رحمه الله تعالى: تتلمذت على الإمام مالك 20 سنة. Imam Abdullah bin Wahab mengatakan bahwasanya saya menuntut ilmu kepada Imam Malik 20 tahun. 18 سنة أتعلم الأدب وسنتان أتعلم العلم. Baru 18 tahun pelajari tentang adab, sedangkan 2 tahun terakhir itu tentang ilmu pengetahuan. ويا ليتها كلها كانت في الأدب. Beliau mengatakan seandainya 20 tahun itu adab doang yang pelajari. كيف يترسخ الأدب في طالب العلم؟ Permintaan hadis adab ini menjelma melekat di para santri ini. من خلال إقامة وظائف الأوقات. Di antaranya adalah dengan tekun-tekun memenuhi menjalani apa-apa yang sudah ditertibkan di waktu-waktu santri atau tata tertib ini. من بداية يومه إلى آخر ليلة. Dari awal sampai akhir. أولها قيام الليل. Masa pertama ini adalah dari qiyamul lail, bangun malam atau tahajud. لأن قيام الليل يكسب الإنسان خشية. Sehingga dengan qiyamul lail atau bangun malam ini menjadikan dengan ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. والخشية تورث الإنسان القرب من الله. Dan khasyah takut kepada Allah ini menjadikan seorang ini dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. والقرب من الله يورث الإنسان حسن المعاملة. Dan lalu terdekat dengan Allah Subhanahu wa taala maka menjadikan dia manusia sholat antar pegawaian, sholat antar berundi, sholat antar bertentang. ولأن الدعاء في آخر الليل مستجاب. Dan juga berdoa di akhir malam ini adalah sesuatu mustajab tekabulan Allah. فكلما دعا طالب العلم في آخر الليل ما يريده في دينه ودنياه حقق الله له ذلك. Maka kita sebagai santri lamun berdoa pada akhir malam, maka pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan. Nabi-nabi juga ya doa yang minta ya Allah Subhanahu wa taala pastinya terkabulan. ولا يتحقق وصف الصلاة بالإنسان إلا مع قيام الليل. Hendaknya terjadi dengan niki teparan dengan niki sholat hantar sholat pegawaian kecuali dengan niki termasuk adalah dengan menggawe qiyamul lail sembahyang malam. وقيام الليل لا يتسنى الإنسان إلا مع عدم السهر. Dan qiyamul lail ini ndek tahu gawe lamun teh ndek begadang, artinya lamun dengan begadang ini pasti ndek tahu gawe lalu nanti arah waktu untuk istirahat ada saya tahu atau ada saya tahu qiyamul lail. الأصل في المسلم طالب العلم بالخصوص ليس له سهر. ليس له سهر. أصله ليس. Asalnya di para santri niki adalah di kirang begadang. Ini pada asalnya. فإذا أراد أن يسهر فما هناك سبب إلا مطالعة العلم فقط. Kanggo lamun begadang, lamun dengan alasan untuk ilmu atau murojaah atau belajar, baru kanggo begadang. أما إذا ليس له مطالعة فهو مطالب بالنوم مبكرا. Lalu nanti belajar, nanti mutola'ah, nanti murojaah, dia aru-aruan pada tidur. حتى يسهل عليه قيام الليل. Ada sakembe, ada sabare di akhir malam tahu dan turas untuk melakukan sholat qiyamul lail. الأمر الثاني الصلاة على وقتها. Kedua, ini sembahyang pas tepat pada waktunya. في أول وقتها.
ada awal waktunya. لأنك تلاحظ كثير من طلبة العلم بعضهم يصلي منفرد وبعضهم يصلي في جماعات متفرقة. Sehingga sebagian santri ini lamun sembahyang ini arah sembahyang sendiri-sendiri, arah sembahyang berkelompok-kelompok. وبعضهم يؤخر الصلاة عن وقتها. Bahkan arah sembahyang menulur-ulur waktu dalam sembahyang. وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن من أفضل الأعمال وأحبها إلى الله الصلاة على وقتها. Rasulullah SAW memberitahukan kepada kita bahwasanya pegawaian paling sholat adalah pegawaian ada sembahyang pada awal waktu, sembahyang pas pada awal ini. الأمر الثالث المحافظة على رواتب الصلوات القبلية والبعدية. Sakadelu, saperlu yang perlu sami gawe adalah sembahyang rawatib baik qabliyah ataupun ba'diyah. لأنها تكسب الإنسان قبول الفريضة. Sehingga rawatib ini fungsinya adalah untuk menyempurnakan sembahyang sefardu. فعندما يحدث الخلل في الفريضة تكبر النوافل ما كان من خلل في الفريضة. Sehingga setelah menara robek-robek misal maratan kelambin maka tertampil isi sembahyang fardu, sembahyang rawatib atau sembahyang sunat ini. ويضمن الإنسان من خلالها السعادة في الدنيا والآخرة. Dan inilah yang membuat yang bersami hidup bahagia di dunia dan akhirat. على سبيل المثال. Misalnya contohnya mas. أنا سأسألكم سؤال. Yang kedua malam ini. Siap? Siap. من يريد بيتا في الجنة؟ Saya milih bahli lain surga. Angkat tangan. Masya Allah. Baik. النبي صلى الله عليه وسلم عرض لكل واحد منا بيتا في الجنة. Nabi SAW menawarkan untuk yang bermusami ke labu tahun dan mau bahli dari surga. بثمن بسيط. Harga murah ganti. 12 ركعة في اليوم والليلة. Kalian tahu ini dengan cara 12 rakaat sejenuh semalam. قال صلى الله عليه وسلم من صلى لله تعالى كل يوم 12 ركعة من غير الفريضة بنى له الله بيتا في الجنة. Rasulullah SAW bersabda, saya sembahyang 12 rakaat selain sembahyang fardu, maka Allah akan membangunkan baginya rumah lain surga. ركعتان قبل الفجر. Bisa 12 ini 2 rakaat sebelum fajar, 2 rakaat sebelum subuh. حافظ عليها. Nah, kira kegawe ini tetap 4 قبل الظهر. Saat kedua adalah 4 rakaat sebelum zuhur. حافظ عليها. Berapa? Kira kegawe tetap ركعتان بعد الظهر. selanjut 2 rakaat setelah zuhur. ركعتان بعد المغرب. 2 rakaat setelah maghrib. ركعتان بعد العشاء. Dan 2 rakaat setelah sembahyang isya. هذا ثمن البيت في الجنة. Ini adalah harga atau ajin rumah lain surga. إذا من يريد بيتا في الجنة كل يوم 12 ركعة. Nah, makanya saya milih tepian bahli lain surga, maka tetap gawe 12 rakaat marang ini. السؤال الثاني. Pertanyaan saya kedua. من يريد أن يدخل النار؟ Bahagia saya milih sama neraka. Jadi angkat tangan. لا نريد. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم من صلى 4 قبل الظهر و4 بعدها حرمه الله على النار. Rasulullah SAW menjanjikan saya sembahyang 4 rakaat sendiri zuhur, 4 rakaat setelah zuhur, maka Allah akan mengharamkan jasadnya sama neraka. Musta'idun. Nah, siap malam ini siap tinggal 4 rakaat baru rakaat dari ini. 4 rakaat sebelum, 4 rakaat setelah zuhur.
السؤال الثالث. Pertanyaan selanjutnya. من يريد أن يرحمه الله؟ Saya ingin dicintai, disayangi si Allah. Alhamdulillah, طيب كيف؟ pertanyaan berbeda tadi, saya disayangi, dicintai si Allah. قال النبي صلى الله عليه وسلم رحم الله امرأ صلى قبل العصر 4. Milih dicintai, disayangi si Allah SWT. Rasulullah SAW bersabda, Allah SWT dia cintai dan sayangi dengan saat sembahyang 4 rakaat sejak sholat asar. إذا بيت بالجنة ورحمة الله والاستعاذة من النار مرهونة بالنوافل. Kalau begitu, balai surga, kasih sayang Allah, maghfirah Allah, permintaannya mau dengan sembahyang, dia bahagia di sembahyang sunnah. وهذه من أهم الأسباب التي تكسب الطالب التزكية. Ini adalah sebab paling penting yang membuat para santri menjadi suluknya baik, akhlaknya baik. الأمر الرابع Perkara keempat, الأذكار. azkar, baca wirid. أذكار آخر الليل Baca wirid pada akhir malam. وأذكار ما بين الفجر إلى الإشراق. Azkar di antara setelah subuh. أذكار ما بعد العصر. Azkar setelah asar. أذكار ما قبل المغرب. Azkar sebelum maghrib. أذكار ما بين المغرب والعشاء. Azkar di antara maghrib ke isya. أذكار النوم. Bahkan wirid-wirid atau azkar senikmat tidur. طالب العلم له صفات مع هذه الأوقات كلها. Nah, marak ini seharusnya yang berusaha sebagai santri harus tahu gawe ini. لا ينام إلا على طهارة. Nanti ganggu sebagai santri ya tiram kecuali dalam keadaan bersuci, suci dulu, wudhu dulu, ampun tiram. من يحافظ على الوضوء قبل النوم؟ يرفع يده. Nah, ini angkat tangan. Saya sendiri man tiram, sendiri man tiram, wudhu dulu, wudhu dulu. Nah, masa akhirnya gitu. Bagus, bagus. دائما البنات أفضل من الأولاد. Rata-rata dia doang enggak. Saya lebih utama, lebih baik, lebih menonjol ketimbang sak mama. لأنهم أكثر محبة للخير. Saya harus semangat dalam mempegawai seolah-olah menilai وتستجيب مباشرة. dan namun dengan seolah-olah langsung baik, langsung tindak. وإذا صلحت المرأة صلح كل شيء. Namun sholat nila, insya Allah kelakuan ya sholat. لكن الأولاد مشكلة. Itu masalah sama apa ya? إذا هذه كلها آداب. Sama baru ini dari awal sampai akhir ini termasuk adab. النبي صلى الله عليه وسلم يخبرنا عن الوضوء قبل النوم. Rasulullah SAW memberitahukan kita bahwasanya setiap manda bedem yang berwudu terlebih dahulu. قال من توضأ قبل أن ينام بات ملك بين ثوبه وجسده يحرسه حتى يصبح. Rasulullah SAW bersabda, saya berwudu sebelum tiram, maka arah malaikat lain dalam kelambi ya jaga dengan ikin oleh tiram sampai malam sampai ngasih. ومن قرأ آية الكرسي قبل أن ينام بات في حفظ الله حتى يصبح. Maka saya di dalam hadis yang lain saya baca ayat kursi, maka Allah SWT akan menjaganya sampai pagi. ومن قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة كفتاه من كل شر. Saya baca 2 ayat naik akhir surat Al-Baqarah, maka dia tertimpa isi segala hal yang ingin. إذا هذه كلها أذكار علمنا إياها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Nah, wirid sama niki sama gawe-gawe niki adalah wirid setajah di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كلما أكثر الإنسان من الذكر أورثه الله سبحانه وتعالى السكينة. Lamu terpenuh anda berzikir, anda berwirid, maka dalam hati itu ada ketenteraman. وكلما جاءت السكينة انخفض الشر فيه وزاد الخير. Lamu tertenteram hati, maka
kejelekan dengan sekecil, sedangkan kebaikan ketika anggota sholat, pegang sholat dia seri penuh. والأمر الرابع من أمور التربية والتزكية المحافظة على الأوقات الفاضلة. Perkara keempat adalah menjaga waktu-waktu nikmat tertib secara betul-betul. هناك 4 أوقات من أفضل أوقات اليوم كله. Sama ini ada 4 waktu perlu tiap kami jaga. قبل الفجر. Pertama adalah waktu senikmat subuh, ولو بنصف ساعة. kira-kira arah setengah jam. لأن في هذا الوقت ينادي الله سبحانه وتعالى عباده. Sehingga pada waktu ini Allah Subhanahu wa taala memanggil tiap pengusaha. يناديهم في إندونيسيا ويناديهم في غير إندونيسيا. Baik Indonesia terpos, Allah SWT seruan, Allah SWT ataupun di luar Indonesia pun sama. ماذا يقول عندما ينادينا؟ Allah SWT berfirman Allah SWT menyerukan tiap pengusaha. هل من مستغفر فأغفر له. Apakah arah dengan beristighfar minta ampun, maka aku bahasa firman Allah akan mengampuni. هل من قال بحاجة فأعطيه. Apakah ada orang meminta sesuatu apa yang dia ingini, maka aku bahasa Allah SWT pasti akan mengabulkan apa yang diinginkan. هل من تائب فأتوب عليه. Apakah ada yang bertaubat, maka pasti aku akan mengampuni. من الذي ينادي؟ من الذي ينادي؟ Saya menyerukan marang ini Allah SWT seruan marang ini. وأين نحن عند هذا النداء؟ Apa masalah jaga Allah SWT menyerukan marang ini? Dia tahu setiap pengusaha jaga kembali. كلنا نجم. Kita pelaku penjahat. فطالب العلم لابد أن يتميز. Nah, sebagai santri ini harus berbeda aja dengan tadi. قبل الفجر ولو بنصف ساعة. Mana-mana setengah jam senikmat subuh. الوقت الثاني ما بعد الفجر إلى الإشراق. Waktu kedua adalah waktu di antara subuh sampai terbitnya matahari. أن يقضيه الإنسان إما بذكر أو بتعليم. Hendaknya mengisi waktu ini dengan zikir, aurat atau berhajah dengan menuntut ilmu حتى تطلع الشمس. sampai terbit matahari. ماذا له الإنسان إذا فعل هذا؟ Apa yang mau lama tergawai marah niki pada waktu bainal isyraq nih. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلا كتب الله له أجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. Dengan manfaatan waktu oleh subuh sampai terbit matahari, maka bahasa Rasulullah SAW yang semakan dengan ini haji dan umroh 3 kali sempurna. بعض الناس يكتب كل يوم عند الله حاجا ومعتمر وفي إندونيسيا. Sebagian manusia Allah SWT menulis baginya keutamaan baginya marah dengan haji dan umroh. Walaupun dia itu arah Indonesia, bilang dulu haji umroh bilang dulu. Berbeda dengan cara mengamalkan, menghidupkan di antara subuh sampai isyraq. Namun terbit matahari sembahyang 2 rakaat. الوقت الثالث قبل المغرب. Waktu kedua penting ini adalah setelah maghrib. ولو بربع ساعة. Sebelum maghrib, walaupun 1/4 jam. لأنه آخر النهار. Saya akhir hari. وهو يسموه وقت الآصال. Ya tetap waktu asal penghubung antara penjeluk aja Bukroh wa asila. Dan juga Allah SWT menyebut di dalam Al-Quran waktu ini bukroh dan asila. Al-bukroh awalul nahar wal asil akhir nahar. Bukroh ini artinya pada awal hari, kemudian asil ini pada akhir hari. Al-waqtu ar-rabi' fima baina al-maghrib wal isya. Saat terakhir, saat keempat ini adalah waktu di antara maghrib dan isya. Wa huwa yuqabil al-waqt ma baina al-fajr wal ishraq. Ini perbandingan antara maghrib antara subuh dan isyraq. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam
من أحيا ما بين العشاءين يعني المغرب والعشاء أحيا الله قلبه يوم تموت القلوب. Allah Subhanahu wa taala dalam Rasulullah SAW berfirman, saya kehidupan waktu di antara maghrib dan isya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan hatinya ketika hati orang-orang mati. هذه خلاصة الآداب التي يحتاجها طالب العلم. Ini adalah semuanya ringkasan ada perlu tergawe isi talibul ilm. وتفصيلها يعود إلى معلميكم ومدرسيكم. Memang insya Allah pada waktu saat lain yang kejelasan secara mendetil isi para masyayikh, para guru, para asatidz arah lain ini. فمن استطاع أن يجمع بين العلم والأدب فهو الذي نال حظا وافرا. Saya tahu gabungan antara ilmu kajian adab, maka sungguh dengan ini termasuk dengan sangat mulia. Tahu gawe, tahu peroleh sesuatu sangat sini agung. ونفعه الله ونفع به. Dan Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan dengan ini dengan bermanfaat dan bermanfaat bagi dengan lain. فحافظوا على هذا طالما أنتم في هذا المعنى. Maka kita sebagai santri di sini seyogianya harus mengerjakan apa-apa tadi yang sudah disebutkan, wabil khusus selama yang berbusami, wabil khusus santri selama arah lain pondok. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا ويعينكم على ذلك. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menolong yang berbusami, berikan taufik hidayah yang berbusami, ada saya tahu gawe atmara baru ini. Wallahu a'lam bishawab. Lamun arah ya ini kedua baru